Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu. InsyaAllah pada pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibnu Majah. Sunan Ibnu Majah, sunnah atau hadis-hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar yang disebut namanya Ibnu Abi Majah, ya. Tuan-tuan puan sekalian, nama yang betul Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Kitab kita ini kitab yang besar, salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang begitu banyak kitab-kitab hadis. Ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab dan mereka kata ummahatu kutubil hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini yang ke-6. Tengok, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu riwayat Ibnu Majah, inilah kitabnya. Sahih Bukhari dan Muslim semuanya hadis yang sahih. Sahih Bukhari, sahih Muslim. Adapun Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah masuk kitab kita ini, ada yang sahih dan ada yang dhaif. Seorang alim besar dia pisahkan sahih Sunan Ibnu Majah
Satu lagi pula dhaif Sunan Ibnu Majah. Saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Maka siapa yang ada kitabnya sahih Sunan Ibnu Majah buku 3 juzuk yang ketiga, yang sahih saja ni insya-Allah kita baca dua-dua, yang sahih pun kita baca, yang dhaif kita baca dan kita beritahu. Maka siapa yang ada kitabnya sahih Sunan Ibnu Majah juzuk yang ketiga, ya, muka surat 39, betul ya, 39. Ya, tajuknya orang yang melakukan haji qiran, haji dan umrah secara bersamaan. Hadis yang ketiga daripadanya 1, 2, 3 atau hadis yang ke 2422 masya-Allah ya. Kita tak perasan rupanya ya, kita baca Sunan Ibnu Majah ini sudah 2000 lebih. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebelumnya kita berdoa Allah izinkan kita ziaratul haramain. Allahumma rzuqna ziaratul haramain. Allahumma rzuqna ziaratul haramain. Ya Allah, izinkan kami ziarah dua tanah haram, Makkah dan Madinah. Makkah itu kelebihannya mengerjakan umrah atau mengerjakan haji ya. Adapun tanah haram Madinah, tuan-tuan puan sekalian ya, untuk menziarahi Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga untuk mengucap salam dan solawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di Masjidil Haram sembahyang padanya digandakan 100,000 kali. Allah. Adapun di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam berapa kali? 1000 kali. Ya, satu lagi Masjidil Aqsa. Ya, semoga Allah kembalikan kepada kaum muslimin ya 500 kali ganda insya-Allah ya. Alangkah eloknya kalau satu hari nanti kita pergi mengerjakan haji atau umrah ke Masjidil Haram. Lepas itu kita pergi ke Madinah mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu pergi ke Masjidil Aqsa untuk sembahyang di sana. Satu kali sembahyang di sana 500 kali ganda. Allah. Barakallahu fikum. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, muka surat 39. Saya ada bawa satu kitab lagi, ya, seorang alim yang bernama Syekh Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Alawi Al-Uthiyubi, orang Ethiopia. Dia syarahkan ya Sunan Ibni Majah. Dia bagi nama Mursyida Dawil Hija wal Hajah ila Sunan Ibni Majah wal Qaul Al-Muqtafa ala Sunanil Mustafa. Oh, Masya Allah, namanya pun sangat panjang. Barakallahu fikum. Orang alim besar ini ya, orang alim mutaakhirin. Ya, dia sebenarnya orang Ethiopia tapi tinggal di Makkah dan telah berpulang ke rahmatullah waktu Covid itu, dan dia dikebumikan di Makkah. Mudah-mudahan dirahmati Tuhan dia. Juzuk yang ke-17 Al-Mujalladus Sabi' Asyar. Kita baru juzuk 3 tapi dia syarahkan juzuk yang ke-17. 17 muka surat 272 untuk rujukan. Baik, tuan-tuan puan sekalian, Nabi SAW galakkan kita dengar hadisnya dan sampaikan. Nadarallahu mura'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'a. Allah bagi nur itu kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku. Dia pelihara, dia jaga. Orang dulu dia hafal dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Kita dengar dan kita sampaikan. Tuan-tuan puan sekalian, kita masih lagi cerita tentang haji dan umrah yang disebut namanya manasik. Manasik haji dan umrah. Inna salati wa nusuki. Kita baca sama. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ya. Sesungguhnya solatku, sembahyang kita itu, wa nusuki dan ibadatku. Jadi boleh juga diartikan dan nusuk manasik itu iya, ibadat haji dan umrah atau sembelihanku. Karena orang jahiliyah itu apabila dia menyembelih, karena menyembelih untuk berhalanya. Sesungguhnya solatku dan sembelihanku atau ibadatku ya,
hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin, Tuhan Rabbul alamin. Disebut haji dan umrah manasik karena banyak penyembelihan. Orang mengerjakan haji umpamanya tuan-tuan puas sekalian, kalau dia haji tamattu seekor kambing, sembelih seekor kambing. Kalau dia qiran seekor kambing. Kalau ada dam yang ada tu seekor kambing. Dia ada sembelihan, ada kurban, ada hadiah dan yang lain-lain. Barakallahu fikum. Baik, manasik haji, manasik umrah. Ya, dan untuk makluman kita, sebagaimana satu kali seumur hidup wajib mengerjakan haji, maka mengerjakan umrah pun begitu juga. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Kamu sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Kalau begitu wajib mengerjakan haji dan mengerjakan umrah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Mudah-mudahan Allah izinkan kita lagi mengerjakan haji atau mengerjakan umrah. Orang yang Allah bagi kesehatan Allah dan luas rezekinya, jangan berlalu 5 tahun melainkan dia ziarah Baitullah. Ziarah Baitullah. Nabi SAW tidak beritahu untuk mengerjakan haji tapi ziarah Baitullah. Seolah-olah kalau di akhir zaman nanti daripada masa Nabi susah mengerjakan haji, tapi mengerjakan umrah masih boleh lagi. Orang yang Allah bagi kesehatan dan umur dan rezeki yang luas, jangan berlalu 5 tahun melainkan ziarah Baitullahil Haram. Sama ada mengerjakan haji atau mengerjakan umrah. Tuan-tuan puas sekalian, mengerjakan haji atau mengerjakan umrah, dan sebagaimana kita katakan tadi bahawa mengerjakan haji dan umrah itu adalah wajib, sekurang-kurangnya 1 kali seumur hidup itu. Dan yang ajaibnya tuan-tuan puas sekalian, Nabi SAW mengerjakan haji itu 1 kali saja. Mengerjakan haji tahun yang ke-10 daripada hijrah Rasulullah SAW. Tapi pada ketika itu cara mengerjakan umrah itu terus dia ajarkan. Untuk makluman kita, karena wajib haji dan umrah, ada 3 cara mengerjakan haji itu. Kalau dia terus mengerjakan haji baru umrah, namanya haji ifrad. Kalau dia mengerjakan umrah dulu baru haji, namanya haji tamattu. Tamattu itu senang, paling senang. Satu lagi, kalau itulah haji, itulah umrah, namanya haji qiran. Bagaimana datang begitu semua ini kalau bukan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu cara mengerjakan haji ada 3. Haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Dan semuanya afdal. Masya Allah, ada kelebihannya dalam hadis-hadis Rasulullah SAW. Jadi tengok keadaan. Masya Allah. Tiga-tiganya boleh, dan tiga-tiganya boleh mendapatkan haji mabrur. Ajaib ini tuan-tuan puas sekalian. Baik, tuan-tuan puas sekalian, yang ada kitabnya tadi, orang yang melakukan haji qiran. Kita dah lalu tuan-tuan puas sekalian, orang mengerjakan haji ini dia rukunnya, ada rukun dan ada wajib. Mana-mana ibadah itu rukun, itulah wajib, tapi mengerjakan haji dan umrah nampaknya tidak. Kalau rukunnya mesti buat, kalau tak buat tak sah. Ada wajib haji atau wajib umrah, wajib dibuat, tapi kalau sekiranya tidak dibuat, sah lagi haji atau umrahnya, tapi kena denda, sebut namanya dam. Luar biasa tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Kalau mengerjakan haji yang pertama berniat. Kita ulang-ulang balik. Orang yang sudah pergi mengerjakan haji atau umrah itu untuk ingat-ingat balik. Yang pertama kalau mengerjakan rukun umrah itu yang pertama niat. Kemudian tawaf, sa'i, bercukur atau bergunting, tartib. Senang saja. Itu dia. Niat, tawaf, sa'i, bercukur atau bergunting, tartib. Mesti dahulukan. Kemudian yang kemudian. Yang wajib umrah itu yang pertama berniat di miqat. Ada tempat yang ditentukan. Kemudian satu lagi tinggalkan pantang larang. Ada 13 perkara. Barakallahu fikum. Kalau haji tengok. Yang pertama niat.
Yang kedua, wukuf di padang Arafah. Ini kelebihannya. Orang mengerjakan umrah tidak ada wukuf di padang Arafah. Tapi orang mengerjakan haji, ya mesti wukuf di padang Arafah. Padahal sabda Nabi, ya al-hajju Arafat. Haji itu wukuf di padang Arafah. Kemudian tawaf, sa'i, cukur atau bergunting, kemudian tertib pada sebahagian ya rukunnya, tidak semua. Barakallahu fikum. Adapun wajib haji yang pertama berniat di miqat. Ada tempat-tempat yang tentu kita. Yang keduanya ia tinggalkan pantang larang, bermalam di Muzdalifah, melontar jamratul aqabah pada hari 10, bermalam di Mina 11, 12, 13, kemudian melontar jam 3 jamrah. Barakallahu fikum. Ya, masya-Allah. Ya, jadi dari situ kita tahu beza di antara haji dan umrah. Allah izinkan kita pergi. Sebelumnya kita baca talbiyah, tuan-tuan puas sekalian. Ya Allah, satu hari kita bertalbiyah betul-betul. Ini karena kita belajar. Kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bila talbiyah? Selepas berniat. Ya, niat haji atau niat umrah. Kalau mengerjakan umrah sampai nampak Ka'bah Baitullah, masuk ke Masjid Haram, ada zikir yang lain lagi. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau orang mengerjakan haji dalam mazhab Syafi'i, melontar jamratul aqabah. Lontar jamratul habis tarbiyah. Tuan-tuan kita baca sama, saya baca kamu ikutkan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Rabbi, kita datang semata-mata menjunjung perintah. Ya Allah, kita datang semata-mata menjunjung perintah. Kita dijemput, kita pun datang. Kita sebagai tetamu. Allah, tetamu itu dia muliakan, tapi ada peraturan sebagai tetamu. Tuan-tuan puas sekalian, kita haji kiran ini. Kiran yang pertama tadi haji ifrad. Haji dulu baru umrah. Yang kedua tamattu, ya umrah dulu baru haji. Yang ketiganya kiran. Itulah haji, itulah umrah. Masya-Allah, senang saja. Ya. Barakallahu fikum. Baik, kita baca Anis Subayy bin Ma'din qala kuntu rajulan nasraniyan fa aslamtu fa ahlaltu bil hajji wal umrati fa sami'ani Salman bin Rabi'ata wa Zaid bin Suhan wa ana uhillu bihima jami'an bil qadisiyati faqala faqala lahadha adallu min ba'irihi faka'annama hamala alayya jabalan bikalimatihima faqadimtu ala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu fadzakartu dzalika lahu fa aqbala alaihima falamahuma summa aqbala alayya faqala hudita li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hudita li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin anhu qala kuntu haditha ahdin bi nasraniyatin fa aslamtu falam alu an ajtahida fa ahlaltu bil haji wal umrati fa dzakara nahwahu. Ini dia hadisnya tuan-tuan puan sekalian tentang haji qiran. Itulah haji, itulah umrah ya. Tuan-tuan puan sekalian, dia niatkan nawaitul hajja wal umrata bihima wa ahramtu ya, nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Sehaja aku mengerjakan haji dan umrah dan ihram aku dengan keduanya. Labbaik Allahumma bihajjin wa umratin. Ini ada satu cerita tuan-tuan puan sekalian daripada Subayy ibni Ma'bad. Ia berkata, ini satu cerita.
Ya dulu ada pernah terjadi katanya. Dulu aku katanya seorang Nasrani. Dia kata dulu dia orang yang mengikut yang dibawa agama yang dibawa Nabi Isa, Nasrani, tuan-tuan puas sekalian, orang kita sebut Kristen. Sebelumnya saya baca sanad Imam Ibnu Majah rahmatullahi taala alaihi. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Ibnu Majah rahmatullahi taala alaihi haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah Hisham bin Ammar qala haddatsana Sufyan bin Uyainah an Abdah bin Abi Lubabah qala sami'tu Abu Wa'ilin Syaqi' ibni Salamah yaqulu sami'tu Subayya ibni Ma'bad yaqulu. Subay ibni Ma'bad, tuan-tuan pas sekalian, dia kata, dulu aku katanya adalah seorang Badui beragama Nasrani. Maksudnya aku menyembah secara dengan agama Nasrani. Maka aku pun memeluk agama Islam. Masuk memeluk agama Islam. Dia kata dulu aku seorang Nasrani, lalu aku masuk Islam. Ketika berangkat haji, dia pun pergi mengerjakan haji. Siapa namanya? Subay ibni Ma'bad. Adalah aku pergi mengerjakan haji selepas memeluk agama Islam. Barakallah. Maka aku pun berniat dengan haji dan umrah. Aku mengeraskan ketika berangkat haji, aku pun mengeraskan bacaan niat bagi haji dan umrah. Kalau orang dahulu dia kata labbaik Allahumma bihajjin wa umratin. Salman ibn Rabi'ah dan Zaid ibn Suhan pun mendengar niatku itu. Sebenarnya tuan-tuan puas sekalian, ada kedua orang mendengar apa yang dia kata. Karena dia nampaknya buat secara qiran, itulah haji, itulah umrah. Ada dua orang, namanya Salman ibni Rabi'ah. Dan dikatakan dia ini sahabat Nabi SAW. Itu dia menjadi hadis, tuan-tuan puas sekalian. Satu orang, dia dulunya dia orang Nasrani, dia memeluk agama Islam, dia mengerjakan haji, dia buat haji qiran. Ada dua orang dengar, tuan-tuan puas sekalian, satu orang dia adalah sahabat, pernah Sayyidina Umar lantik dia sebagai qadi di negeri Kufah. Barakallahu fikum. Itu dia pergi jumpa dengan Salman ibn Rabi'ah dan Zaid bin Suhan. Baik, tuan-tuan sekalian, apabila dia berniat dengan niat qiran, itulah haji, itulah umrah, mendengar niatku itu, maka saat bersama mereka, ketika dua orang itu dengar apa yang dia kata, ini di Qadisiyah, dari Kufah sana. Qadisiyah satu tempat di Kufah. Tengok ceritanya tuan-tuan puas sekalian. Maka mereka berkata, sungguhnya orang ini lebih sesat, lebih bodoh daripada untanya. Dia pun katanya, ini orang ini karena dia niat itulah haji, itulah umrah, mereka ini lagi bodoh daripada untanya. Allah. Rupa ini ceritanya supaya kita dengar itu, tuan-tuan puas sekalian, untanya. Seakan-akan mereka berdua telah membebaniku dengan gunung, dengan gunung, lewat ucapan mereka tersebut. Tuan-tuan puas sekalian, dia kata sangat berat perasaanku karena mereka kata itu, katanya seolah-olah mereka letakkan di kepalaku ini gunung, karena mereka kata aku lebih bodoh
lebih jahil daripada untaku kerana aku mengerjakan haji itu secara qiran. Tuan-tuan puas sekalian, ya, maka aku datangi Umar. Tuan-tuan puas sekalian, kerana dia tak apa namanya, ya, tak senang hati, maka dia pun pergi menjumpa dengan Sayyidina Umar. Rupanya yang dua orang ini salah faham. Tuan-tuan puas sekalian, ya, mereka ingat tidak boleh mengerjakan haji dan umrah dengan serentak. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Maka dia kata, maka aku pun pergi berjumpa dengan Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Fadzakartu dzalik, maka aku beritahulah yang demikian kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tuan-tuan puas sekalian, mereka dengar bahawa ya Sayyidina Umar pernah melarang jangan buat haji qiran. Ya, dan masyhur daripadanya. Ya, sedangkan aku tidak tahu perkara yang demikian itu. Ya, katanya ini orang ini lagi bodoh daripada untanya. Ya, dia tak faham ini. Ya, dalam riwayat la anta adallu min jamalika hada. Katanya engkau lebih bodoh daripada untamu ini. Tuan-tuan, apabila dia dengar begitu, ya Allah, katanya, ya saya sangat berat saya rasa apa yang mereka kata kepadaku. Ya, seolah-olah diletakkan gunung itu di kepalaku. Barakallahu fikum. Maka ya waktu mengerjakan, dia pun jumpa dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Daripada Kufah dia berjalan mungkin sampailah ke negeri Madinah dan jumpa dengan Sayyidina Umar. Ini yang menjadi hadis ini, tuan-tuan puas sekalian, Imam Umar, ya. Maka aku sebutkanlah yang demikian kepadanya. Lalu Umar pun menjumpai Salman dan Zaid, lantas mencela mereka. Kenapa kamu kata begitu? Betul kan? Mana boleh kita kata begitu? Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, itu kata maka fa'aqbala alaihima, maka dia pun menghadap kepada dua orang yang mencela tadi itu. Dia cela keduanya. Dia kata, kenapa kamu kata begitu? Ya, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, kemudian Umar pun menjumpaiku. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menjumpai orang yang baru memeluk agama Islam daripada agama Nasrani itu. Kamu telah diberi petunjuk kepada sunnah Nabi. Tak ada masalah katanya. Masya-Allah. Mereka salah faham saja, ya, bahawa qiran ini pun adalah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu sungguh telah diberi petunjuk kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu haji qiran pun masuk daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain juga dari Subain, ya, disebutkan ia berkata, ya, ketika aku baru lepas daripada kenasranianku, memeluk agama Islam daripada agama Nasrani, ya, lalu aku pun masuk Islam dan aku tidak boleh berijtihad, aku tak tahu, maka aku keraskan bacaan niat hajiku. Dia kata, labbaik Allahumma bihajjin wa umratin, dan haji dan umrahku. Lalu Subai menyebutkan kisah serupa dengan yang tadi itu, tuan-tuan puas. Jadi kalau begitu bagaimana? Boleh buat haji qiran kah? Boleh. Ya, haji qiran itulah haji, itulah umrah. Paling senang, tuan-tuan puas sekalian. Masya-Allah. Ya. Ada satu orang diceritakan, ya, senangnya mengerjakan haji kalau diizinkan Tuhan, kalau disenangkan Tuhan. Ya, hari Arafah itu. Hari Arafah 9 Zulhijjah. Dia orang Riyadh. Dia tengok orang mulai pergi ke Arafah, tuan-tuan dan puas sekalian, ya, dia menangis. Ada seorang anaknya katanya, kenapa menangis? Wahai ayahku, kenapa menangis? Katanya, Allah, kalaulah diizinkan Tuhan saya mengerjakan haji. Katanya kalau begitu kita pergi sekarang juga. Ya, disiapkan semua, dia pergi. Daripada pagi, daripada Riyadh, terus ke Arafah. Masya-Allah. Ya, Qarnul Manazil, mereka berniat dengan niat haji sampai terus ke Arafah. Sebelum dari waktu orang sedang wukuf, dia niat haji dan umrah. Tengok, niat haji dan umrah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia wukuf di padang Arafah, bermalam di Muzdalifah, melontar jamrah. Ya, kemudian dia niatnya haji dan umrah.
ya melontar ya. Kemudian tuan-tuan puan sekalian, dia bermalam di Mina ya, bermalam melontar Jamratul Aqabah pada malam bermalam di Muzdalifah, melontar Jamratul Aqabah, kemudian bermalam lagi di Mina 11 12 kerana boleh nafar awal, kemudian melontar 3 jamrah itu, kemudian Allah dia tawaf sa'i, itulah tawaf hajinya dan umrahnya, dan itulah sa'i haji dan umrahnya ya, dan dia terus balik. Karena orang yang waktu itu terus dia balik selepas tawaf dan sa'i, tidak perlu lagi tawaf qudum. Masya Allah, senang tengok apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Ini satu cerita ya, yang kalau kita tengok senang haji qiran itu. Masya Allah, sekali saja. Itulah tawaf hajinya, itulah tawaf umrahnya, itulah sa'i hajinya, itulah sa'i umrahnya. Dia boleh balik. Masya Allah, dia hanya pergi dari 9, 10, 11, 12, 4 hari saja. Masya Allah, tuan-tuan puas. Tapi jangan lupa seekor kambing atau sepertujuh daripada ya unta atau lembu. Barakallahu fiik. Boleh tuan-tuan sekalian, ini ceritanya tadi. Jadi kalau ada orang mengatakan ya Sayyidina Umar tidak setuju dengan haji qiran, itu salah. Ini ceritanya tuan-tuan puan sekalian, bahawa Sayyidina Umar mengatakan kau telah dapat petunjuk dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum ya. Ya, kalau kita nak pergi mengerjakan haji, kita tengok keadaan. Kalau kita mau haji ifrad boleh. Kalau kita maju tamattu boleh. Kalau kita haji qiran boleh. Orang kita biasanya sama ada haji tamattu atau ifrad. Kalau dah dekat-dekat wukuf di Arafah, dia buat haji ifrad. Tuan-tuan puas sekalian, katanya tak bayar dam. Kalau yang ya lambat lagi, dia buat haji tamattu, senang. Selesai umrah, ya, Masya Allah bersenang-senang. Nanti waktu hendak pergi wukuf di Arafah, barulah dia berniat dengan haji. Yang satu lagi tadi, ya qiran, lagi senang. Itulah haji, itulah umrah. Tapi orang kita biasanya tak buat ini. Dan semuanya afdal. Kita teruskan lagi. Barakallahu fikum. Ya. An Abi Talhata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaranal hajj wal umrah. Daripada Abu Talhah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memadukan atau menyertakan haji dan umrah. Ya, dalam cerita ini di antara sahabat ada yang berpendapat bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji dan umrah sekali. Sebenarnya tuan-tuan sekalian, ada yang mengatakan Nabi buat ifrad. Allah, sebab mula-mulanya Nabi dengan niat haji saja. Tapi sebelum lagi tawaf itu Nabi niatkan dengan umrah, maka jadi lagi haji qiran. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum ya. Baik, kita teruskan lagi. Masih lagi tentang apa? Haji qiran ini. Tawaf orang yang melakukan haji qiran, sekali saja, Masya Allah. Ya, sekali saja. Semua orang kalau mengerjakan haji tamattu, lain tawaf umrah dan lain tawaf haji. Kalau ifrad pun begitu juga, lain haji dan lain tawaf haji dan lain tawaf umrahnya. Tapi haji qiran sekali saja. An Jabir bin Abdullah wa ibni Umar wa ibni Abbas radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yatub huwa wa ashabuhu li umratihim wa hajjatihim hina qadimu illa tawafan wahida. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, ya ibni Umar dan ibnu Abbas radhiyallahu anhum, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, ya, mereka itu tidak melakukan tawaf untuk umrah dan haji mereka saat mereka tiba kecuali hanya sekali. Tengok. Kalau begitu orang yang haji qiran, dia tawafnya ya, dan juga ya
tawafnya adalah sekali saja. Itulah tawaf haji dan itulah tawaf umrah. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ya, jadi ambil daripadanya orang yang mengerjakan haji qiran, ya senang. Kalau dia tawaf, itulah tawaf haji, itulah tawaf qudum. Tawaf apa namanya? Tawaf umrah. Tuan-tuan puan sekalian, sebenarnya haji qiran sama seperti haji ifrad. Tuan-tuan puan sekalian, cuma niatnya saja. Ya, niatnya saja. Kemudian, ya, kalau ifrad 2 kali tawafnya, 2 kali sa'iynya. Tapi kalau haji qiran sekali saja, itulah tawaf, ya, tawaf haji dan umrah. Dan ya, sa'i pun begitu juga, itulah sa'i haji dan umrah. An Jabirin radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawafa lil haji wal umrati tawafan wahida. Daripada Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tawafa lil haji wal umrati tawafan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan tawaf untuk haji dan umrah hanya dengan sebuah tawaf, sekali tawaf saja. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, ini diceritakan oleh sahabat radhiyallahu anhum. Ya. Baik. Dalam satu kumpulan, ya, kita naik kapal dalam sampai kita daripada mana-mana, ya, ada orang mengerjakan haji itu ada dia niat dengan niat umrah, maka jadilah haji tamattu. Ada orang dengan niat haji, ya, haji sahaja, maka jadilah dia haji apa? Haji ifrad. Ada orang berniat itulah haji dan itulah umrah. Oh, jadilah haji qiran. Ajaib ini tuan-tuan puan sekalian. Sampai di Makkah, orang yang haji tamattu niat umrah, dia tawaf, sa'i, bergunting, ya, maka dia tukar pakaian, tahallul kan. Ya, selesai daripada umrahnya, tunggulah nanti 9 Zulhijjah untuk wukuf di Arafah. Orang yang datang dengan haji ifrad, tuan-tuan puan sekalian, dengan haji sahaja, sampai di Makkah dia tawaf qudum namanya. Dia belum boleh lagi tawaf haji karena belum wukuf di Arafah, dia tawaf qudum. Ya, kemudian terserah kalau dia mau sa'i duluan boleh atau tidak, nanti saja sa'i. Kita kata tak payah sa'i sajalah, nanti saja kita sa'i. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Ya. Ya, jadi dia tidak boleh tahallul. Dia tetaplah dengan pantang darangnya, dengan kain ihramnya. Ya, walau bagaimana nanti kalau balik daripada Arafah, dia tawaflah dengan tawaf haji dan umrah. Kemudian dia sa'i haji dan umrah, dia boleh balik selepas tawaf ifad. Tawaf apa? Tawaf wada. Masya-Allah. Ya, orang yang berniat, ya, itu yang qiran atau yang ifrad, tuan-tuan puan sekalian, tadi selepas daripada, ya, selesai umrahnya, tunggu 9 Zulhijjah, dia pun niat dengan niat haji, ya, dia tawaf, ya, wukuf di Arafah. Nanti apabila dia tawaf haji saja, sa'i haji. Tapi kalau qiran, itulah tawafnya, tawaf haji, itulah tawaf umrahnya, dan sa'i pun begitu juga, itulah sa'i haji dan sa'i umrah. Tuan-tuan puan sekalian, dalam cerita ini mereka berkatakan bahawa Nabi SAW satu kali tawaf saja untuk haji dan umrah. Kalau begitu haji qiran. Ani bin Umar radhiyallahu anhuma annahu qadima qadinan fatawafa bil baiti sab'an wa sa'a baina Safa wal Marwati summa qala hakadha fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ibnu Umar ini, tuan-tuan puan sekalian, orang sahabat yang paling banyak mengerjakan haji dan umrah. Tiap tahun dia pergi, sehingga selepas wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa ia datang dengan niat haji qiran. Siapa? Abdullah bin Umar. Ya, ini dikatakan selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia pun mengerjakan tawaf 7 putaran, 7 pusingan di Baitullah, Ka'bah Baitullah sampai, ya. Kemudian dan dia pun melakukan sa'i antara Safa dan Marwah. Kemudian dia berkata, beginilah yang telah diperbuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan arti haji qiran. Haji qiran. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, sama juga seperti yang tadi.
Ya, ya, dari Ali bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahrama bil haji wal umrati kafalahu ma tawafun wahidun wa lam yahillu hatta yaqdiya hajjahu wa yahillu minhuma jami'an. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berniat ihram melaksanakan haji dan umrah, haji qiran, ya, secara bersamaan, itulah haji, itulah umrah. Kalau ya pada masa dahulu dia kata ya labbaik Allahumma bihajjin wa umratin, aku bertalbiyah yaitu dengan haji dan umrah. Untuk menyenangkan orang awam, ya, kita ajar mereka nawaitulah hajja wal umrata wa ahramtu bihima. Ya, aku berniat dengan haji dan umrah dan aku ihram dengan keduanya. Ya. Jadi bagaimana? Tawafnya sekali saja. Itulah tawaf haji, itulah tawaf umrah. Ya. Ya, sa'inya pun begitu juga. Ya. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berniat ihram melaksanakan haji dan umrah, ya, secara bersamaan atau sekali, ya, maka cukup baginya untuk mengerjakan sekali tawaf dan tidaklah ia bertahallul sampai ia menyelesaikan hajinya. Yaitu memanglah selesai haji barulah boleh bertahallul kan, barulah ya kemudian bertahallul untuk keduanya. Jadi tahallulnya pun untuk kedua, haji dan umrah. Walau bagaimanapun seekor kambing. Ya, adapun ifrat nampaknya tidak membayar dam, tetapi kalau ya haji tamattu dan haji qiran, ya, adalah dengan ya membayar dam seekor kambing atau sepertujuh daripada unta ataupun lembu. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian, ya, jadi kita ulang balik, orang mengerjakan haji itu caranya ada tiga dan tiga-tiganya ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan sekalian, yang pertama, ya, kalau dia datang dengan niat haji terus, ya, disebut namanya ifrat. Ya, agak lambatlah bila dia sampai itu, dia tidak boleh ya menanggalkan kain ihramnya melainkanlah selepas wukuf di Arafah, nanti bermalam di Muzdalifah melontar jamrah. Itu haji ifrat. Kalau yang tamattu ini senang, niat dengan niat umrah, tawaf, sa'i, bergunting, bercukur, ya, dia tukar pakaian, tunggu 9 Zulhijjah baru buat haji. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau yang satu lagi itulah niat haji, ya, sebenarnya sama seperti ifrat, tapi niatnya haji dan umrah. Ya, sekali saja semua. Barakallahu fikum. Orang haji ifrat, hendaklah selepas mengerjakan haji dia buat sekali sekurang-kurangnya umrah itu. Begitulah tuan-tuan sekalian yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terserah kepada kita, dan semuanya ada kelebihannya dan semuanya ya ada harapan untuk dapat haji mabrur. Sebab ada orang salah faham, dia kata kalau dapat haji mabrur itu dia ifrat, dia kata. Sebenarnya tidak, qiran pun boleh dapat haji mabrur, yang tamattu pun boleh. Ya, ikutlah apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khudhu anni manasikakum. Baik, tuan-tuan sekalian, insya-Allah untuk yang minggu depan kita akan baca haji tamattu, mendahulukan umrah daripada haji. Ya, tengok. Semuanya ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah untuk minggu depan kita baca pula haji tamattu. Ini yang hari ini kita baca tentang haji qiran. Mudah-mudahan Allah izinkan kita pergi. Barakallahu fikum, ziaratul haramain, ziarah dua tanah haram Makkah dan Madinah. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la tustajabu. Allahumma ati anfusana taqwaha
وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاها وآخره فلاحا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم نسألك اللهم يا الله من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته